Nóra Mharcais Bhig le Pádhraic ó Conaire. Ní acha tú riamh ach an tíana a bhí ar bhaintear roscháilach nuair a chúlaidir go raibh Nóra Mharcais Bhig le golanún go Sasanna. Bhí drofar letha hall hána agus í gobarán, ach bhí gá le Nóra Somála. Ní bheadh ina dtí sin ach an tean lánún. An bhirt ráthar bhí aice ní arnad ar aon rá. Chomh féin ná gaon duine a bháin lob. Curú mártán an duine ba hinacab go baile mór na gaillimhe in na bhuachail siopa. Bhí an éirí an áirde is sean Mharcais a gúnaí. Ach níor bhad a ghabhad sin gur cháilte fost i ngealt ar an ól. Agus it sin chuaigh se san arm gáilde. Maidir le Stefan an tarna duineachab, ní ra aon tú le go seanar go bhféadfadh sé duine uasal a dhéanamh go deo. Ach nuair nach bhfuair an tóid gar ceann dána seo, cead a chéanón na athair, chláán sé leis agus lu gábhúlan a dhiailse ar éanach uachtar ard ina phóca aige. Ní fear an ná as é ar sa an seanar ar a chluisteáil go go raibh sé imí, ach ní raibh sé a chu ligint ar hain nar ghail an scéal air. Is minic san líche a bhí sé go néal a chola a go cuimhnú ar a bhirtmhaach a bhí imíháid ar an náileas. Duine be go na cuasaní, a cheapach an seanar dorcha a hása an amsir sin, nó a héach a duine trúa leis i ngealt ar a donna sa daire go chláánmhaach, ní deirech sé lobach. Cén mhaith go réine bheith cáint. Ba bheith ga muochas ormsa nuair a chialas a gcuineáil sa tainead. Ghlach an bhirt acab scíhan, agus dágad ar misilum hain, is beag an íombaí a chuir siad ormsa fasta. A chuir. Agus go dtí gur ruirt nuair leis gur a sucraí aice gon fánach Somála níos fuide, ní ra aon ní i d na búrtha gó, ach an slí ar imime a bhirtmhaach mhaith. Bhí sé nádaí acab. Bhí an pobal i d na mága faoi. Bhí sé na stácín áféise ag go mála, a hain agus a chláán, agus an chuí ar cheap sé slí mhaith bheith a chuairt chomh, an chuí ar bhain sé alles as a chrábha, a gobad moch dearnach fuair, floch agus tirim le na gcuineáil ar scoil, go rud ar chofólamí leis an máiste hain mór an. Ach ní amhla a bheadh an scéal ag Nóra dar leis. Chuineadh sé ise Somála, dhéanach sé clownaste. Dágadh sé an ggóaltas aice agus aige fearr hééis se bháis. Nuair a dúirt sí leis go nimóch sí, cheap sé gur an mága bhí sí ar dús, ach ba dhearr go mo léigh ná a bheith. I sin rinne sé dhíthal dubhas dá a cúineáil Somála. Ní ra haon mhathán. Ní ra aon mhaith gon tanmhain a bhí a cáint a chairid. Feadh míosa bhí sé na chugad dhearg atrab. An seanar a bagart gach donis ortha chonneamach sí, ise I ggéar a háú. Ach bhí sé sucraí aice, gáil an nún, agus an nún ghóch sí, péir be cid a ddéirthadíis. Bhí bhirtmhaachad ar siise leis ihe, is duime siad wet, náire an bhirt acab thú. Níl sad nach nionning sé an clás céine mar I lice tú chum imacht go tiltnach. Sí an duine dearnach acabí a Mharcais ar sa bhean, agus an núnach hain is donna lom scarans letha in dhearm mo híl, ach ar siise, agus I beagnach a cuine, béidir gur bé lár a leasa é. Cheappa hahead ná a bheith, bhí sé dearfaí. Bhí sé lán chinnta go meirde go mór fada, fánach san náta roisi agus clowna sa dhéine an. Fa chá ichiad acrad talún ag fearr nuair a dheofach sé hain bás. Bán óg lách dheanú le bhí aonta. Ní ra felle méire ná ceannaí siopas na 7 borráistí buchuineróp nach mo lán sásta I fósa. Agus teige nach moch freisin ar sesin, bán go brá letha agus gá ichiad acra go habhail na talún aice. Ach bégin go géile in dhearan na dála. Is acab a bhí an obair sin,
An búra mór agus an éimrí bhí chuoiseach a bhí gáil go nuair le tamil, scapú iad go réad dalrih. Ní ra a rion le feiceáil. Bhí si go héireach scléipach agus a bhí an lá beár bhí si nó ceapú é. Bhí an neirid sin le déana aice. Hátaí agus gúnaí le déana agus le gléise aice. Éadach agus ribíní go gach cinál le ceannach agus le dathú aice. Ní ra sus letha fear na seachtaine sulla riime si. A dúirt cuairte a bhas lá agus hall lá ar na bhádach. Deor níor hill si go dtí gur cuidiú a gá bus go mhór taistil a cheanna si an gála ar a gár, a bhí lena tuairt go port na tréanach i mála na hínse. It sin thosa si a gáil go faoich. Nuair a bhíidir heirig go grosmhór bhí na Phrós a deor le na lecin. Go bhór a díortha ar sa duine go na búchailí a bhí caite le chlai ar flásóg bhíon chuoine le heise mhór. Ámen ar san duine eile, agus gach ile chuine dá sort. Ach meas tú cin ealaí natá ortha gúil si gimocht. Ní an thing aonanta sa bia chum mar rud é nach much slí mhá aice sa mála. Tháinig trúr á dhéire an Nóra, trúr ar a cáil mhór orthab ar airgid freisin. Deirtear gur chuir si spéis mhór a mac cheann mhaitú an fearr siopa, ar sa seanáir a bhí na measc. É siúd a bhí sa goláiste mór an gála, a duine céine. Ná creid é, droch mhuacha le bhí an. Aber é. Bhí an cá a gimocht ó thua thar an gríochrach mór leathan atá idir an Ros agus baile na hínse. Bhí a teach le feiceáil fós ag Nóra síos mhutha san gláán. Ach ní a bhí si cuimrú. Ach ar an lá mí ábharach a casú mac cheann mhaitú ortha ar dús ag crosmhóthar Roscálach, agus é a catha a leitheantí saoire tí ghrathar a athair ar an mála head. Níor stáid si gon mhac na sin go dtí go rudair an mála na hínse. Lig an tréin fad dhéir bhí aideach aiste, mar a bheith si rá leis na daoine defarí dhéine agus gan maile chur ar rud a bith go mór is go beoga is go cumasach léise. Chua Nóra isteach. Wog an tréin rúní beg. Thosa si gimocht go máil mí hapa ar dús. Bhí Mharcais Bhig a siú le na hais. Chur sé bheanach le na inín is still sé bháile go brónach dólásach leis héin. Buir gon seanar críanna úd a bhí ar a blásóg chéine I féchant ar a saoil is á ligint tharis gur chur si spéis mhór I mac cheann mhaitú uair dá saoil, ach bhí an nuair sin cáte. Agus ní bré go rá gur fua agus dear chráin a bhí aice ar a bharó golanta a bhí hall an Glasgow sa goláiste le bheith in na ghochtúr. Tus gon ceann a bhí aice bégann sa imimecht as Roscálach agus óna cáir a gail, agus an dabhainn mór a thuairt ortha hain. Ba dhiile léige mhuair an fearr óg éireach a thug go choléitheanta saoire ar Roscálach ná duine bith eile dar casú latha I riamh rithhe. Agus, nar aonach na scéalta a bhí le náithris aige faoin saoil a bhíoh acabs na bailte mór a thar lear. Agus nach bra a tháineach na scéalta úd latha. Snuair a deirech sé leis an gálín díchéalaí mínúsach, nar casú leis an éonmháil dá Ruise, duine ba bheasa leis ná í, nach ortha a bhíoch an tatas agus an taobhnas cré. Agus an teach bra a bheith acab I mála mór céint nuair a bheith sesin in na ghochtúr. Agus chreid si gach an nuairt a fearr óg latha. Chreid sesin é freisin nuair a dúirt sé é. Ní mór an imrí a dhéanach an chaintúd gó, ábh, nuair a bhí sé imí. Ní mar sin go Nóra, báda latha go dagach sé ríist, báda latha watha an sabhra, báda latha watha nuair a bheith sé in na havra a gúnaí aice. Bhí ardmhaoinín aice as, ach mála í. Na letricha a chuir si aige,
seolú arás eice iad. Bhí sé I mála cínt eile, ní ra a thosc ná a thuairisc ag aonanna. Bhí an síl in na cheoirtha. Bhí a híntin in na luaí láta in na ceann, nuair a thuig si an scéal a gceart. Bhíoh si a dtíon amach na agus á chuir trí na chéile go lá agus gaoi. Ní ra le déana aice ach imimecht as an áit fad. Bhí si héin agus gach duine dar bhaindathe náirí aice os cúr an phobal uile. Bhí banóg a bhí amsireacha Pier Rosdálach ag obair hall a Lúndan. Bheadh si a gahar mhór sin. Is an gahar sin a bhí tríal inis, agus ní a mála mór eile a ru a Churraoin. In na sí sa tréinde chá aontas mór í. Fuoi rá is go ra ann agus inniver, loch, slíomh agus machare is scior a háirste, is gan ní á dhéine aice héin. Cá rudidir I léir gáil utha. Cén síl a bhí an náide sa tír chafíoch údan in na bhacach an gléis iontach iompar seoí. Chlach uan agus crithagla í. Bhí an dirigeocht I titim wachare agus chroch. Cuisciú na smaointe ortha, ach bacaste gur si a marcíocht ana bhí cínt alta, go gúla si a chruí praba is a léimar a fuha le tán ferige. Go ruise in na ghrágún tinne agus lasar I tíocht ó na húl. Go ruise á tuairt go fásach a cínt úfásach, áit nach ra tainmh gréine ná titim isce, go ra ortha goláin in náid a tolla. Go ruisi á díbert go dtíon fásach seo in ngealt éon fecha amháin. Chric an tréin blach lia. Cheap si gur an áit trí chéile in éon jón amháin turan. Fir is scradail sa béiciúch, trénacha I tíocht agus I gimocht is sa fadail. Turan na bhar, na drénach agus na gár. Chud gach ní dá waca si éana ara. Na báid agus na lingis a lithe, na dréid, na sráidenaí a bhí sáilseach sa mánaithe, na daine, an chathir héin a bhí cho brá, cho beoga, cho geall sin in uair mharmh na hí. Is beg nar dhearmid si fa scathaimh an míá a dhíbed as a baile dúcha si. Ach nuair a bhí si a tréin hall bhí a bhálairt go scéal aice. Thosan na smaointe dómha dúiseacha a brú isteach ortha I ríist. Ní ra éon chos glób. Ní réad si a níbert. Céird chuige a rág si an baile chudabe. Mar bhar de fánachtáin péir be céir de dairochje. Céir de bhíle duna aice níis. Céir de bhí an náide san náit a ruisí gáil. Agus mar sin de. Má bhí daine an fádó a chana céta blian is iad a cappa nach ra an ach lá. Mar a dead na seancha gheling, rinne siise rud níos aontí fós. Rinne si céad blian gaon láháin, daide si éasta críanna in éon láháin. Gach dólás agus céis a crí gus búirtmór aigna a hagas chunne fe a héal, tháinig idir ortha in éon láháin ó dag si roscálach, go ra si sti a lár Lúndan mhór hasanna. Go bhaca si cát ní rion, an cailín aimsire a bhí ag baile, I fánach latha ag doras na trénach le fáilte a chur rutha. Níor thuig si an saoil, go dtíon lá sin. Bhíon bhirtháin óg ina gcónaí a gúil sráid thuaireach rána a taobh ó dheasc an chathir. I dteach mór mílteach inar an na daine in éon char an bháin, bhuailach a chéile se bhéidir ina gcónaí an trá sin. Ní acha tú riamh ach an tíana a bhí ar nuaire nuair a chonig si ar an chóp. Bhearthaid sin leabhar gur a céad an ar a laid, is it éir agus frá agus fáistí. Bhíoh si látha héin fe an lé ada, mar bhí ar cháit a bheith mo a gobad ó bhádin go faoihin. Thíoch si ag a bhainneog,
I féchant amach sa tráid ar na daine a gáil thart, agus I duine aontais cá rudair go léir a gáil. Ní bhíoh sí bhád mar sin go dosíoch sí ceappa nach nearna sí leas agus tíocht chorbe. Teige arág sí an sráid bháile uignach úd a bhí hir I meas na groch ar bhruach na farige móide. Céir de déirech a hathair chá machas aige ce fá. Arnú, bheach sé ar mide. Cén tubaiste a bhí orm seachas duine bit eile, I deireach sí. Ach bábhréiteach an cheistí sin, is nuair nach neidíoch lutha a ragart, bhuailach sí machar a tráid, ach ní bhíoch sí a bhád ar agla go déoch sí mú. Ach bhíoch na smaointe céanna a brúisteach ortha a mó ar a tráid I measc na naine, díadach mar bhíiste. Íche dat dána cáit a bháile ó bheith gobard bhí nuair os céan na tine agus I a gáil. Seo nis a nuair a chraí ar siise, tromad a thuúla agus ól cupán té lomsa. Dúil am rálaat gúil cálín amsre ó ghuine muintere le mháisteasa is chá déita an. Rachadán freisin ar san nuair a gairí go freab. Ar maid an lá ar na bhárach, chlúis lotha go teach na mrá bhuaisle seo. Chúis sí gobad an. Bhí an neirid sin na déanna aice an, agus bhí an neirid sin smaointe nu I tíochtasteach in na haigne, nar chuimne sí ar ní eile fe scatha Bhig. Na letrichaí a churach sí bháile, bhíoh siantús beg ionta bagónaí, cé go rusaice nach mór na bhí tastal wahab, mar bhí bailach má le pána. Agus na letrichaí a churach a hathair léithe sí agus dáléithe sí iad gach ihe so le déit sí chola. Bhíoch nuacht an bháile iontab. Gur an lear scodan a álaigh na hiascarí. Gur cheanna Tomás Fatmhór bád nu. Gur a nel ní rífa imi go Merica. Dime coppla mí mar sin. Ach sidere, dúirt an bhean was a lutha nach rusí sásta lutha s go gaithe sí náta ágáil. Bégan de sin íana. Dág sí ar a aice na dia agus dime lutha. Dídan ná fásca ní a aice go níche sin, ach an bháisteach a tite man nuas ortha agus na sráideannaí crua faoi na cosa. An éigin a chur síos ar gachar hála na dhé sin. Ar a bhar uasfuil golánta a thug iche agus ól agus airige de, agus I neireadh na déiche le cáil agus le haspa. Ar a gcuí a thosa sí héin ar an nóil, ar a málcha híl sí a héintin agus a haigne a chuocha agus a gála leis. Ar na daine éagsúla a bhfuil lutha I dtithe, ólta agus eile. Ar a gans agus ar a góra. Ar a gcuí ar laidiú ar a meas a bhí aice ortha hain, go dtí go mo chuma lutha héis tamil, céir de daireach je. Ar a gcuí ra sí gal an nonas, ó ló go ló, go dtí nach ra a clú na a meas aice sa deire, ach I siúil na sráide. Naim líana mar sinnde a ggóil is a ragarneach gaoithe. Á gléise is á réiteach chéin sa ló, a ggóir na chéadaithe eile. Smaoine I bith a hagach isteach na ceann faoin síl a bhí aice nó síl a bhíoch aice ag baile, dhíbreach sí é cholua in éireann agus a déiteach sí. Smaointe mar sin a chuideach an míhuimhnas is smú ortha. Agus, más bhí ná mocht dúil warachtála ag duine chur bith mar sílach sé ar bhealcha cíns, go mo bhú an bhá a bhí á dhéine aige ná an tulg. Ní éiteach sí a bháir sa dhéine. A chagach na smaointe údán aice gon buchaste, in na géite is in na géite I gatha lei. Go mórmhór nuair a bheith sí hééis letir I cheola a bháile, rud a níoch sí go minic. Is nuair a bhíoh siad a teacht aice go tumh mar sin, thaíoch sí maach a ggóil. Bhí sí má ihe is siúil na sráide hééis letir ar a rionsbheith airige daointe a cheola bháile. Bhí sé an híine go chlog. Bhí na daine tíocht amachchas na hairclanna in na mílte is na mílte, is ise I féchan orthab.
Bhí cuideach bán is déchadís ortha is bhrá dá sais. An échant úd a thuspánas an Dúil agus an tains a níos scris ghaoine a chud is tíortha i néad an na chéile, agus a thug ábhar cáinte dilí agus go scéalaithe an domhan ó amsúd na trí go dtí an lát an neamhain. Níor bhada dé sin go bhacha sí fearr ó sa cúr amach a bhean le na haomh. Jaar chun bhirt ar a chéile, go na seiceise ce fá. Daíad ar a chéile. Mac cheán watú, a bhí na ghochtú a lúndan inis a bhí an. Chas siise ar a cos go tuban. Chúla sí é rála na bhean go listeach a dach eiche bhí an gáirgóib, is go mach se eice ar a buinte. Wog Nóra amach ar a chlustáil sin de. Bhí seisin in na dia. Dhéar a siise ar a siúl, rinne seisin an rud céine. Ní a wathe ach imimechtmhaid. Bhí si in na sodar, eisin in na chodar in na dia. Tosach má eice í in na cosan airde suas sráid agus an nuas ceann eile, í a ceapa go ruise ag sála, fatís a dain ortha go merach se ortha, go mochas acab ag baile an bailach a bhí latha, go mochas ag an ile ghine é. Bhí sépéal ar a haimach, sépéal beg a bhí ar oscailt fanna hí in nealt ar éile cíns. Bhí dídan ón bhar bhí na díomhatha, ón bhar dat dog sí seaach a críomhúr agus a bheolaí. Níor a éon chuimre eice ar gholisteach, a chusteach an na chua. Baisteach letha ar dús gacha bhacha sí, bhí se chofáda sin ó bhí sí sti is sépéal ribhe sin. Tháinig a chuig irás eice. Bhí sí sépéal roscháil lech a ríist. Bhí dealamh na maidin na bannaí sti a gúine agus solas dearag ó sa cúr. Rinne sí ar a gúine sin. Chas sí a lábh timpeall ortha. Bhí sí á suatha agus á losca an núna san náil le búirt aigne. A hat a brá pécach ar chúla céin. A chud ribíní brátha dearag go floch sálach smartha le clabar na sráide. Bhí si a gcuí dé agus na maidine ósáard, páidir I ní pádre, go ruairt si a ngá mór dúthrach, a níomhhuire a bháthair dé gcuiaring na pacaí níos agus ar bhuad ar máis. Amen. Bhí sean sagart a chúla a gcuí ar a cúl, laud se letha go lách cinálta, chása se thug leis cheisna Dinne si a scéalthó gan éon ní chealtéir. Na litrichaí a fuair si ó na hathair, thospáin si róiad. Chur sé tuile ceisina ortha. Se, bhí si lánsásta go le bháile. Si a chud an táirige do bháile lenar cheanna an seanar an bád éascaireachta. Go deimhin haon nírá, ní a éon cheapa acab cén síla bhí eice a Lúndan. Agus ar a taithid á ífriíad cin fáil nach neachadú chuig de dheofar ar dús. Bhí, dúirt mai leis gur an obair níosáir Lúndan. Dánad ar tamil má mar sin, eisin á ceisnú, agus ise á ragart. Fuair se lóistín máide I ggód na hí, dúirt se letha letir a chur bháile a rá go raibh si a bra ar fille, agus go dúireach sé haon cuairt ortha lá ár na bhádach, agus go bhféadach sí faoiste naíana. An níocha sin tal an neacha se chola, chur sé letir ada, I tríal ar thagart póráiste roscháilach, I gcínteach de scéalchó, is á ire súl a chuneal I níon am rá óige nuair a chruiceach sí náit. Dáin si mí eile hall, cheapan sean sagart go meirde sinníana. Nuair a bhí an bhí cáte, thug si an tré na bháile ortha hain. Bhí súl ach go blotha Somála, bhí cholachan a rá nar imime duine be as rochálach a rinne chomá latha. Nach ra duine be acab a chud a neirid sin airige de bháile latha. Is mór an sása aigne ruite é bharcais a bhí seán gáhar rá. Is é a chur crú ar chapel bharcais, híos ag a gearrta an lá a raisí le tíocht. Bhfuil si a tíocht do bháile sa deire, mar duine nádóirí níl leis an tála a ágáil aige.
Aber é sesin, is tá ísmhá amanis freisin. Bhí an capal agus an cár gléasta aige le gáil go páirt na trénach ina cuine. Bhí dí seo rá sesin go mórálach agus é a chur an chapal faoin gár nach nearna an bhirt eile é an rá. Rud a bíorghóp. Béidir. Ach ní chreite ach an cún a thug siise rom. Féach ar an mád mór éascareachta sin atá a gol amach a lorg na runnach a nacht. Ní éting í cheannacht marach é. Níl tú rá ach na féidir is se warcais sa seanar a bhí tar cúna rá, ach cogur teamé, sesin go chéimríach, ruirtí leat gur casú sémas samsa letha in éon bháil hall. Chud má thuúris glutha ach níacha si é. Féach é sin inis, is níor má éon letir bháil le lábhlíonn. Nóra Mharcais, ní ra seach a crí éitrim le fad an lá agus a bhí se a gol amach go páirt na trénachó. Má bhí a chláán wach go donna, bhí a éonín thar cín. Bhí si ina sampla ag go buráiste ile. Inis, níomhach acab le rá go gach se an tal a dhéal sa deire hir. Chuineach se Nóra sa mála, dhéanach se cleannaste, dheofach se fearr stóma stadéireachta. Ní ra deire leis na smaointe sin go dánig an tréan isteach faoi ghradam. Bhúil Nóra amach aige, is nach aige hín fáilte rutha. Agus bhúil ná sin chá méidir é an áilte a bhí ag go máthir rutha sa mála. Ach nach é a bhí tánaí tréachta, céir de rinneú artha chuidibe, an ála bhí an jommarcha oibre le déanana aice, ach ní fada bheith si sa mála go mach cuman na masa ar thríist. Is gearr go mach na lecne bána imi, chá bhánach si acab agus a gúirla i dhéanana. Agus sin chéad chóirla a bhéirthing chuit an bhíos bhá seo feola agus cobáiste glána, mar stócha nach ra úna tada iche hall sa mála mór, sa an tanbhean agus í gáirí, ach ní éitoch Nóra iche, ní ra ocras a bit ortha. Bhí si trían na chéile dóir an aistead ada dúirt si. Rachach si siar sa siúmra agus bhánach si de. Léicech si scíán, agus ball béidir go bhéiteach si rúne iche. Nú béidir go mór leat cuppantéir dús, sa an bháthad nuair a bhí si hir. Beár siise, béidir go ndéanach se mágam. An éige sin nuair a bhfuil muintir an bhála isteach le fáilt a chur rutha, ní acadar é. Dúrlób go raibh si cho tucaí tréachta sin go bhhar an aistead, go méigeann de gola chola ach decadís go léirí lá ar an bhádach. Chóla Nóra a gaint agus a góra agus I hir sa siúmra, a gcuí dé agus na maidanna I a chur ar bhealcha leasa fasta, agus cuacht a thuirte go bhánach si ála go dó. Buíontach a híomhar Nóra hééis híocht do bhála de. Sa duine úd tugadh Nóra Mharcais Bhig I Roscálach, bhí burtháin an áíre. An óig bhean lách a cha tréimh se hála sasna is sifriú airigid is á chur bhála, agus bán eile nar cuidiú an aine go chuine be ar a mála, a chu dulling géarbhrid a tíl a gahar cufiach. Agus tíadach mar bhí burt aonta mar deirtha, bhí gá aontain agus gá bhú smuointe aice freisin. Bhí mú smuointe na mrá úd a bhí ar a haileas. I lúndan hasanna aice, chomá leis an mú smuointe bhí aice sularág si a bála dúchais chudabe. Agus bhí sé in na hir chóraigh atrab, an bheanúd a bhí ar fáil na tílhúir a chur an na mrá eile nar ágan bailí riamh, is nach ra a gceire ach fánachtán go sucair suamhnach. Bu dhéan an córaach é, bu chreise ar an nolc ar bhuaire, hílach sí, agus a sin deachtaí I a díana ar thacha phobal. Agus na déine trí chéile a rá nach bhacad ar riamh bán óg a bhí chu cráificht díganta dábhéasach letha. Le lína náma seo, bhí pátrún acab ar a trád bhála bu chud a róp. Chuaigh lear mór daine as an Rosan,
Cuid aca basisiúil, cuid a marcaíocht, as cuid eile fós thar gúan in na máds. Chua cuid aca bán le stoc a dhéal, cuid eile fós gan gró áirid be aca bán. Bhí Nóra a drám seo. Bhí sí siúil timpeall an éana a féchant an nealach a bhí díalán. A Churraoin chuine seo, is a chuirtúrisce duine cínt eile a bhí imi as an limisteir ó chuaigh sí go Lúndain dús. Í go brá gléis de stúacach, gúna gon chadás beá na beár agus bogéide a bhíle fáil ortha. Gúna a thug sí bháile a sasna letha. Ribíní bratha dubha sró le sile letha. Cléiteachí pécacha in náirde as a hata. Ní rusí chomáireach éireach le fad an lá. Lá meribh brothalach a bhíán, hín hríon na spalpa nuas go mílteach. Mar amach an séad an gcuiche a hagach isteach an gúan a níos ríist ní étaí an tas a hasa. Bhí nuair a thuirseach tréachta go bhhar lei. Dar is sí ceol bhail an gáirde. Ceol, bug, bín, even. Bhín bhailedóid in na hí ag doras cábán, a cheán á luasca a núna san nálaige, a thula drite aige. Féchant go suairt, go sonasach sin ar a éidan agus in nach rúis, is go gapan nar bhfuil imrí ná búirt an tíl in na chróí riamh is nach múlach chuige. Chua Nóra isteach. Hí sí ar stóil in nace doris I géisteach leis I geol. Bhí sí tucaí. Chamach deach aice. Sin a híl sí. Bhí an córaach a siúil a ríist. Bhí sí ar tí imacht nuair a tháinig fear óg as a ros aice ag gíre ortha glunne a ó leis. Tá lách an meribh sin ní dhéana sé dochar a buchait. Rudidir bis mála a dúirt sesin. Chhlaach sí glunne bhaid. Duine be bhí tucaí go nóil mhuargá hial sa dan tamil gáirisa, má ólan an tééis sin glunne. Is cínte go nóla sé an tárna ceann, agus an tríú ceann, agus béidir an naíú ceann, chá neartha é, mar a bhilthar an dúil a bhí aige an hána. Bála a bhí an scéal ag Nóra. Dul sin tárna ceann, agus an tríú ceann. Daire sé na ceann gon bhhail, daire sí scléipach, chu amach a dámsa, ach bégan de airí as solawad. Bhí Máire an na ceann, bhí a cusa ar fúdrimh. Chu sí mach ar éigen ach níacha sí bhád gur hit sí le clái a bhí le taobh mhór. Bhí coplahúd go níche cáte nuair a fuair a hatharánaí, dáir de sé steach sa gártaí is thomán leis a bháile. Maidin lá arna bhádach bhí an chart chéanana faoi réad is tímá an doras. Má sé sin na béasa dólan tú sasna ar sesin agus seadafan na chlór is á na chahasú ag leachta. Diime le beirt go peirt na trénach. An néhiúd a diime Nóra, de ce sean ar sti a mád éascaireachta, cha methe ar chéamh roscálach. Bhí saoch táir le na híomh is é míle nanam a bhí ar a mád. Má bhíl hain, ní raide leis an tána múd a scrisa amach ó nach ré. Anam a aine a bhí aige ar a bhád. Inéabh eisteach leis an méid sin, seo coppla gríomhaíochta ag le a dhéanamh sa rang nó sa bhalla. Iver a hían. Idirthaid fogal hían, ina sin scéal do chara. Jan tagart duna príú rudaí a tharlaíonn agus duna príú héimi. Iver a dá. Jan taide ar fóra go Conaire, ar a híal agus ar a híhar. Scríomh amach beilg ólas faoi. Iver a trí. Cé is ceantaí le follaint Nóra Mharcais Bhig dar leat? Cén fá?